pasien selanjutnya di tempatnya Bapak Pasmin, kita ngobati pedet yang ini ya, yang batuk ini, batuk. Nah ini masih ada gejalanya batuk. Kemudian kita ngobati 2 ekor ini yang ada antingnya ini kuning, kita kasih suntikan parasit karena biar pertumbuhannya lebih bagus. Ini agak kurus ya sapinya. Yang ini bunting ini. Yang ini bunting, alhamdulillah gemuk, normal. Sana sampai sana itu kandangnya. Di belakangnya kandang sapi ini Pak Pasmin juga memelihara domba. Nah ini domba ini ya, hanya dari daerah kecil-kecilan ini ada 1, 2, 3, 4, ada 10, 8 ya, ini 8. Kemudian yang betina-betina atau indukan super ini di sini ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ini dijual ya, kalau mau memelihara atau mau beli bakalan domba di sini tersedia.